Mɛ yí wǎn ná Royal TV Bénin, xɔ́ntɔn mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi kú dó fínfɔ́n bó kú dó ta ɖagbe. Ná gbɛtɔ́ ɖě ɖe jlɛ̌kanxixo éyɛ́ tɔn mɔ, kabǐ mɛ e ɖe azǎn tɛ́ tɔn mɔ, è ɖó ná ɖɔ ta ɖagbe nú dó e. Mi wú ɖě bɛ́ xwe élɔ́ lɛ́ɛ mɛ mɛ kpó kpátákpátá wú wɛ ɖe ganxixo ɖě mɔ mǐ ɖe ɔ́ mɔ. Ní ɖɔ yi xyá we dó mɛ e ná mɔ azǎn tɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ, ta ɖagbe ɖaxó wɛ é dó nyí. Accident ma nyí towe, okú ma nyí towe, oyá ma nyí towe, hɛ̌n ma nyí towe. Sɔ lě gbɛtɔ́ ɖe ayǐjijɛ lɛ́n ná we sɔ, a mɔ jlɛ̌kanxixo éyɛ́ tɔn, un xo ɖɛ ná we ɖɔ a nǎ mɔ xwe lɔ kpódó ayǎjɛ ɖaxó kpó. Nǔwiwa mǐtɔn Aziza xo jí wɛ mǐ ɖe, ɖe Royal TV Bénin jí, ɖe gan éyɛ́ mɛ, ní é ɖɔ é jɛ nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, bɔ mi wo nɔ ɖo acéjí nǎ dó wá kpɔ́n ɖɔ aziza tɛ́ wɛ mǐ ka ná hɛn wá bété. Mǐ wá ɖo wěmɛzín kan lɔ mɛ ɖe hwɛndo aziza xɔ́sú ɖaxó ɖokpó tɔn mɛ. Aziza énɛ́ nɔ gbɛ fí bó xo nǔ bó wa azɔ̌. Mi gbɔ ná oví ɖě kpo mǐ kpó ɖe kpɔ́, é ní dó éɖée xyá mi. Mi kú abɔ, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Oo, un ɖe ganjí, Mamlao. A jogun jogun a? Un ɖe pɛ́. Mi dó miɖée xyá mɛ mi kpɔ́n lɛ́ɛ. Oo, ɖi mɛ ɖé fí din, yɔn ylɔ́ mì ɖɔ Hunkpatin Narcisse, alias Wɛnsagun Mawu tɔn, Gbɛsɔ́ Junior, Gbɛsɔ́ Wěmɛ tɔn sín vǐ. Mɔ̌ wɛ un nɔ nyí. Bé Narcisse kpódó mǐ kpó wɛ ɖe nǔwiwa Aziza xo azǎn tɛ́ tɔn jí, Gbɛsɔ́ Junior. Mɛ ɖě se Gbɛsɔ́ wɛ, han tɛ́ wɛ é ná se hlán bó ná mɔ ɖɔ zín ma mɛ lě sín vǐ xó ɖɔ mǐ ɖe, kabǐ é ɖó gbe lɔ nǔgbó? Oo, mɛ ɖě se Gbɛsɔ́ wɛ, ní ɖɔ nú mɛ lɔ ɖe tóɖíɖó mɛ bó ná nywɛ́ ɖɔ ohan lě, mɛ lě, Gbɛsɔ́ lě xó ɖɔ è ɖe kpowun ma ɖɔ ayǐhɔ́n gbɛ ma nyí. Okɔ kpɔ́n mì wútu ná fɔ́n bó ɖe xwé ce kpo a? Osɛ́ ma wún dossier ce wí ná fɔ́n bó ná ɖe xwé ce kpo a? Gbɛ ma nyí kɔ kpɔ́n mì wí ná fɔ́n bó ɖe xwé ce kpo a? Gbɛ ma nyí kɔ kpɔ́n hwi ɔ́ ɖě ɖe kpínkpɔ́n mì wɛ zɔ́n bɔ a ná ɖe xwe towe kpo a? Nyɛ nyí ɖɔɖɔ zín ma wo lɛ̌n ɖé ɖe xwe éyɛ́ mɛ. Bɔ a ma mɔ lɔ̌ bó bló káká bɔ xwe lɔ jí fífó gbé, wí a mɔ ɖɔ nǔ ó fó ka yi bɔ a ná dó kan kɔ bó ná kú. Kabǐ a ná lɛ́n ɖɔɖɔ zín ma, émí hɛn émí ná nu nǔ bó ná kú. Gbɛ ma nyí kɔ kpɔ́n we, é mɛ wɛ zɔ́n bɔ a ná ɖi xwe kpo. Un ɖi ɖɔ ɖě a se gbe hɛn nɛ́, a ná ó mɔ ɖɔ mɛ ná wá Adrien Hunkpatin Gbɛsɔ́ Wěmɛ tɔn, be ajiví étɔn wí kpo mǐ kpó wɛ ɖe nǔwiwa Aziza xo azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Tɔ́ we nɔ gbɛ fí bó ji han. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ hɔsú kpákpá dó jɛ nyí hansinɔ dɔn a? Kabǐ nɛ̌ ka jɔ gbɔn bɔ a dó nyí byɔ́ han sín azɔn lɔ mɛ? Mlao, journaliste Rose, xó ɖaxó wɛ bɔ mi kanbyɔ́. Han ɖě flɛ́n bɔ mǐ nɔ ji yɛ. É ma nyí ɖɔ tɔ́ e ji han bó kú wútu wɛ zɔ́n bɔ ɖyɔ̌zú ná jɛ han ji jí. Par exemple din, ní ɖɔ nú mǐ ɖɔ mǐ ní zé axɔ́lúzɔ́nwatɔ́ maître par exemple din. Ní ɖɔ nú mɛ lɔ nyí tɔ́ e nyí maître bó yí retraite wútu wɛ zɔ́n bɔ abǐ e nyí maître bó kú wɛ zɔ́n ɖyɔ̌zú ná tɔ́n maître a? É nyí mɔ̌ ǎ. Han sín xó cɔ́ ka ɖó xó ɖé ɖe flɛ́n, bɔ wú ɔ́, nǔɖé wɛ bó nɔ nɔ hun mɛ ná mɛ. Bɔ ní ɖɔ nú tɔ́ ɖě jí wɛ nɔ ji han bó kú, bɔ hwi ɔ́ vǐ ɖé kpékpé ma d'é mɛ bó nɔ ji han ǎ, bé gbɛ́ kpó kpɛɖé ní dó kpé. Donc tɔ́ e ɔ́, é nɔ ji han bó kú, gbɛhwenu étɔn gbɔn wɛ ɖi ɔ́, ó ɖe gbɛ có bó aziza lɔ wó xɛ ta mi. Bɔ wɔ su wó mɔ ɖɔ á, vǐ ɔ́ din, é nyí vǐ ɖé bɔ ní un wá tlɔ́n fí, é ná jlá gǒdó mɛ ce ɖó. Bon, nǔ e é gǎn bló ɖo gbɛhwenu étɔn, é bló, é ma ka bló fó jɛ ba étɔn mɛ cóbɔ kú dán gbe. Donc, wú wɛ ná mì han bó ɖɔ má ji, bɔ un ko ji ji hwɛ̌ bɔ é kú, bɔ un gbɛ́ kpo d'é wú din. Xwe tɛ́ xwe wɛ a ka dó afɔ wɛ mɛ bó jɛ hansinɔ nyí kɔ? Un ko jɛ han ji jí din, mi ná ɖɔ din, bɔ má dó ɖɔ xó nyi tó jí bɔ è nǎ ɖɔ étɛ́ ɖɔ è ɖe ǎ. Ó yi xwe 16 mɔ̌ égbé. Xwe 16. Agbǎn xwe nabí wɛ tɔ́ we ɖe ɖiɖe tɔn ɖe tán énɛ́ mɛ? Gbigbɔ dó ná yi é jí flɛ́n din. Tán énɛ́ mɛ din, agbǎn xwe ɖe tɔ́ e ɖe tɔn din ɛ. Ma ka kɛ nu fí din bó ɖɔ agbǎn xwe nabí lě wɛ. Bó ná ɖɔ. Sauf ɖě mǐ ó d'é wú kpó é kpó bɔ nɔ nǔ lɔ xó xá ɛ bó d'é go káká káká hwɛ̌ kpó bɔ xó gbɛ́ta yětɔn mɛ. Ɖaxó bɔ ní ma mɔ mì ǎ, grand frère ce lɛ́ɛ ó d'é wú hwɛ̌ kpó bɔ ɖiɔ a nyɔ́ nǔ ma. Tɔ́ we gbɛ Bɔ a gbɛ sɔ́ jɛ nǔxixo jí, bó ka sɔ́ ɖi gbɛ̌ta lɛ́ɛ tɔn mɛ. É nɔ wá hɛn hunnya hunnya ɖé wá ɖó mǐ se ɖɔ zima kókó ajangán hweɖénu e yě kú wɛ vǐ yětɔn lɛ́ɛ nɔ wá tɔ́n ta ma. Tɔ́ we gbɛ́ ɖe gbɛ bɔ wɔ ma wɔ yi hwɛ kpó wá tɔ́n ta hwenɛ́nu. É ma nyí hɛn xomɛgblé ɖé wá nɛ́ vlavo ɖɔ ajan hwlɛ́n nǔ zɔ́n sí wɛ wá. Oo, nǔgbó wɛ, è ɖo aziza lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɔ̌, bó nɔ gbɛ́ bó nɔ ɖɔ ɖɔ jlé kwé ɖɔ mí ma ɖe gbɛ bɔ vǐ mítɔn ná ji han. Ní ná kpɔ́n d'é wú ɔ́, mǐ ná kpɔ́n d'é wú ɖokpó. Ajaxwí ɖe gbɛ hwɛ̌ kpó bɔ vǐ ɛ jɛ nǔ xo jí. Bon, tɔ́ e ɖe gbɛ hwenu étɔn bɔ un dó bɛ́ nǔxixo ɔ́, é ma gbɛ́ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que ma xo nǔ. É yí gbe. Amɔ̌ é ɖɔ jí lé que ní ɖɔ nǔxo mítɔn zín azǎn jí, ɖi ma gǎn ɖó nǔxixo ɖe flɛ́n. Bɔ un yí gbe ná ɖó mɔ̌. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, é ma ɖó nǔxixo kpɔ́n, bɔ un yí nǔxixo ɖó azǎn jí. Wǎ jɛ ba ɖé mɛ flɛ́n, club ɖyɔ̌ tɔn ɖě un formé lɛ́ɛ, wí kpó é kpó wɛ nɔ xo nǔ kpó ɖyɔ̌sú kpó káká bɔ é dó tlɔ́n fí. Donc ma sɔ́ ɖě jɛ gbɔn ali énɛ́ xo kpɔ́n hwɛ̌ kpó bɔ tlɔ́n fí. Hweɖénu é ɖɔ mɔ̌ ná we bɔ nǔxixo lɔ wá kpé ɖó azǎn ɖokpó lɔ jí, nɛ̌ a nɔ bló gbɔn? Ɖěe mɛ lɛ́ɛ yi é dé bó ylɔ́ ɛ bó ɖɔ n'i ɖɔ mɛ ɖaxó, mì ba ɖɔ é ná xo nǔ ná mì. Flɛ́n ha ɖokpó é nɔ ylɔ́ mì. Tɛn lɔ mɛ, é gbɛ́ nɔ tɛn lɔ mɛ bó nɔ ylɔ́ mì. Bó nɔ ɖɔ nya, nǔxogbé wá mì ɖó azǎn lě jí. Bɔ un nɔ ɖɔ mɛ ɖaxó, é ma ɖó xó ɖé. Nɛ́ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wá ylɔ́ ɖyɔ̌sú dó gbe lɔ gbe, un nɔ ɖó ayi ɖɔ un ɖó nǔxogbé ɖe fí ɖěvo. É ján mì, mɔ̌ ján un nɔ ɖó ayi. Mɔ̌ nɔ ɖó ayi ɖɔ atɔ́ é wɛ ɖó nǔxixo ɖó ní a wá ɖi mɔ̌ ɖɔ è nǎ jɛ nǔ kplɔ́n we jí. Ba jɛ un nɔ ɖó ayi ɖɔ un ko ɖó nǔxogbé fí ɖěvo. Donc mɔ̌ wɛ un nɔ bló gbɔn káká káká bɔ é dó tlɔ́n fí. Susu wɛ nyí aziza ɖě nɔ fí bó wa azɔ̌ wá é bɔ mǐ nɔ se ɖɔ hwenu vǐ yětɔn lɛ́ɛ ja ná bɛ́, yě nɔ gbɛ́ ɖɔ mɔ̌ é ma ná jɔ ɖe gbɛ hwenu émítɔn gba. Tɔ́ é ma ka hu wa mɔ̌hunkɔ hlán we, é ma ɖe mǐ cɛ́ncɛ́n fí té sín azǎn jí. Étɛ́ wɛ ná we flín, étɛ́ wɛ ná we flín gbɔn dali étɔn, nǔ e wa ná we ɖe gbɔn dali énɛ́ lɛ́ɛ, vlavo bɔ a hɛn a ma kpódó gbɛtɔ́ ɖě mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ kpó? Oo, nǔɖé un nɔ flín kpowun gbɔn tɔ́ e zín ali jí wɛ nyí ɖɔ jí lé kwé ɖɔ é ma kpé mì. Ɖó ní ɖɔ nǔ ye ɖɔ é gbɛ́ kpo ɖe fí ɔ́ ɖe égbé din. Un mɔ ɖɔ jí lé kwé ɖɔ ná sɔ́ ɖó nukɔn yiyi ɖé hú gǎn lě ɖó é nɔ ná mì nǔnywɛ́ ɖé lɛ́ɛ. Un dó ɖe agban ce tíntán tɔn, un zé xwé lé ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ ná mì, ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ ná mì, bɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ wí jí wɛ un ɖe, bó ɖe azɔ̌ wa d'é jí káká jɛ din. Donc ní un wá flín ɖě nɔ nɔ gbɔn xá mì, xó ɖé ɖi kpó é kpó nɔ ɖɔ alɔ ɖe alɔ mɛ, káká bɔ é wá tlɔ́n fí, ní un wá flín, é nɔ bló nǔɖé ná mì, bɔ un nɔ mɔ ɖɔ jí lé kwé ɖɔ nǔ ɖaxó ɖé tlɔ́n go e. Donc káká jɛ. Mɛ vlavo ɖě ó tlɔ́n fí gúdo wɛ wá ɖe kúnnú énɛ́ lɛ́ɛ ɖe nɛ́, ɖó hweɖénu é ná ɖe fí bɔ ya nɛ́ ylɔ́ we ɖokpó, alo ylɔ́ we awe, ɖokpó a nɔ si ɔ́, ylɔ́ we atɔn, bɔ ya wɛ a nɔ si ɔ́, bɔ hweɖénu é wá tlɔ́n fí, un ɖó gbɛtɔ́ ɖo nukɔn bó ɖo nǔ wa ná mì e mɔ nɔ nyɔ́ nǔ e wa ɖe, hwenu é wá tlɔ́n mǐ gɔ́n wɛ mǐ nɔ wá nyɔ́ nǔ e mɛ énɛ́ nyí ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ. Mɛ vlavo akpan nukɔn gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n a ɖe kúnnuɖiɖe mɔ̌hunkɔ ɖe vlavo a? Oo, mɛ e kú wɛ, é ma yi fí ɖé. Ní un ɖe kúnnu agɔ̌ nǔɖé ma bló kpó tɔ́ é kpó ɖe gbɛ hwenu étɔn hwɛ̌ bɔ é kú bɔ un wá ɖe kúnnu étɔn ɖe ɖe gbɛtɔ́ togun sín nukɔn, ɖɔ un ka bló mɔ̌, ɖɔ lě un bló gbɔn, lě un bló gbɔn bɔ ma ka bló mɔ̌ gbɛ hwenu étɔn ǎ. Wú ɔ́ é ná vɛ́ nɛ́ ɖe tɔn. Ɖó fí ɔ́ wiwa ce din, un nɔ xwlé gbe nɛ́. Nǔɖé kpékpé bíbló ce, nǔxogbé un jɛ ya, un nɔ xwlé gbe nɛ́ bɔ. A nɔ mɔ ɛ mlɔ́ xwlé gbe nɛ́ wɛ? Mɔ nɔ mɔ ɛ mlɔ́ xwlé gbe nɛ́, mais ní a ylɔ́ nyǐkɔ mɛ lɔ tɔn, bɔ ɖě ó ɖe gbɔn ná we a ylɔ́ nyǐkɔ étɔn, bó ɖɔ xó ɖé kpékpé, bó gbɛ́ ɖɔ ɖó ɖagbe jí é ná ɖi a we. Donc mɔ̌ wɛ é ɖe gbɔn ná mì. É ma nyí tlɔ́n fí bɔ un dó wá ɖo xó ɖɔ dó gɔ̌do étɔn ɖɔ un nɔ bló lě, un nɔ bló lě, é nyí mɔ̌ wɛ ǎ. É mɛ mɔ ɖó ɖi kpé kó jɛ́n ɖe. Tɔ́ gán sɔ́ ná we aziza gbe hú gán mɔ̌. Amǐ. Ɖo vǐ lɔ lɛ́ɛ bǐ mɛ, mi lɛ́ có nyí mɛ ɖě nyí hansinɔ ɖe vǐ lɔ lɛ́ɛ bǐ mɛ a? Kabǐ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ gɔ́ ná mi? É ma nyí ɖi ɖokpónɔ. Ní ná ɖɔ presque gbɛzɔví lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí hansinɔ. Donc mɛ bǐ ma ka kpé wú bó ná bló. Mɛ ɖě lɛ́ɛ tíin bó jó dó, mɛ ɖě lɛ́ɛ tíin bó bɛ́ cóbó sɔ́ jó dó. Bon, bɔ ɖe alɔnu din, mɛ awe wɛ dó go, bó ɖe kangbɛ d'é wú bó ɖɔ é ma gló, mǐ a hɛn jɛ fí ɖé, mǐ a hɛn jɛ, mǐ a hɛn wú kpó ɖi ɖě wɔ su hɛn gbɔn káká bó kú, ɖi ɔ́ ɖó kán ɖé jí, bó nywɛ́ ɖɔ ná hɛn jɛ mɔ̌ do. Agban nabí a ɖe tɔ́n hwɛ̌ mɛ ɖaxó lɔ dó tlɔ́n fí? Agban ɖokpó un ɖe tɔ́n. Mi yi han ɖokpó jí ná mǐ ɖo agban xwɛ lɔ jí. Ma nɔ lɛ́n nylá mɛɖé tɔn kpɔ́n ó. O gbɛtɔ́ tlɛ ɖe we kpo, Mawu ma ɖe we kpo. Nɔ xomɛ towe ɖokpó jí kpowun bó yi. Oxɔ́sú ma nɔ lɛ́n nylá mɛɖé tɔn kpɔ́n ó. Gbɛtɔ́ tlɛ ɖe we kpo, Aklúnɔ ma ɖe we kpo. Nɔ xomɛ towe ɖokpó jí kpowun bó yi. Xó e ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka to ɖiɖɔ, nyɛ nyí ato sise, a ná cí xó ɖɔ. Nɔ xomɛ towe ɖokpó jí kpowun bó yi. Alɔ e ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka to zínzán, nyɛ nyí ato mimɔ, a ná sɔ́ cí nǔ wa. Nɔ xomɛ towe ɖokpó jí kpowun bó yi. Ma nɔ lɛ́n nylá mɛɖé tɔn kpɔ́n ó. Gbɛtɔ́ tlɛ ɖe we kpo, Mawu ma ɖe we kpo. Nɔ xomɛ towe ɖokpó jí kpowun bó yi. É ná cɛ ná we. Hangbé énɛ́ lɔ, Asikola e tɔ́ mitɔn tɔn ɖě nɔ xo nya wɛ mi xo d'é mɛ? Oui wɛ un xo d'é mɛ. Asikola élɔ́ ka jɔ gbɔn? Xó ɖaxó mi kanbyɔ́. Asikola é ɔ́, jijɔ Asikola é tɔn, é ɖiga kpɛɖé ɖó xóxó. Tɔ́ e dó bɛ́ nǔxixo bó jɛ ayihún da jí, Xɔ́gbǐn sín akán. Ɖěe ní mɛ lɛ́ɛ, ní è ɖa Xɔ́gbǐn din, è nɔ ɖe zɔn akán lɔ mɛ gogológo ɖě nɔ kpo gbɔn kɔ́ mɛ lɛ́ɛ wú wɛ nɛ́ xwe wá. Tɔ́ e nɔ cyán ha yětɔn lɛ́ɛ yɔkpɔ́ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ tɔ́n Xɔ́gbǐn sín akán lɔ bó nɔ dó kan, bó nɔ dó kɔ, bó nɔ ba kpo, bó nɔ xixo bɔ é nɔ han ji, bɔ yě nɔ ɖe kwɛ́ cyán gbɔn xwégbe xwégbe. Xwégbe xwégbe. Bɔ énɛ́ lɔ bló éɖée káká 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 bó ɖe nukɔn bɔ ɖěe nǔ lɛ́ɛ wá jɛ, gbɛ wá jɛ nukún hun jí. Étɛ́ ɖí vǐ ɔ́ kɔn nɔ bǐbló e? Mɛ ɖaxó lɔ ɖě wá ɖe mɔ̌ bló káká, hǔn ná wá bɛ́ xixo hǔn étɔn lě bɔ é ná jɛ hǔn xo jí ɔ́, bǔ lɛ́ɛ ma ɖe kpalóngo xo ɖe gan lɔ mɛ, bɔ wú ɔ́ sú lɔ, aziza lɔ dó go mɔ̌, é wɛ tó wá dó cɛ́nkún mɛ hwɛ̌, bó xo go, bó xo go kpɛɖé, bó xo go lɔ zaanɖé tɔn, é wá dó kpalóngo ɖě bǔ lɛ́ɛ ma nɔ xo lɔ. Nú yě ka wá yi agɔ̌ jí, é nɔ dɔn nǔ kpó bǔ lɛ́ɛ ma kpó baɖabaɖa, bǔ lɛ́ɛ ma kpɔ́n káká ɖɔ hǔn ɖě mì hɛn wá wɛ. Nya ɔ́ ka sɔ́ ɖe zǐngídi kplɔ́nkplɔ́n lěhunkɔtɔn ɖu xá mì a? Tɔ́ e wá dó kɔ do flɛ́n, bó kpɔ́n káká ɖɔ nɛ̌ mì ka ná bló gbɔn? Ɖěe mì nya ɔ́ nú xo din bɔ nǔ lɛ́ɛ nukɔn yi din ɛ, nɛ̌ ɖěe nya ɔ́ ɖe nǔ ɔ́ bló gbɔn ɛ, nɛ̌ mì ka ná bló gbɔn? Ɖe kléwún mɛ é gbɔn hǔn sukpɔ́ mɛ. É tlɔ́n flɛ́n, é sɔ́ vɔ́ xo masɛ, é xo masɛ gohún, é sɔ́ xo aké. Donc Asikola é jɔ ɖě wú wá jɔ gbɔn ní ná sɛ sin xwe ná xó lɔ kléwún ɔ́, é wá kpɔ́n hǔn kpalóngo lɔ ɖě xo é ɖe lɔ. Wá ɖɔ ɖɔ ní mì ka ɖyɔ́ nǔ lě ná hǔn yɔ́ din, bó ɖyɔ́ nǔ lě ná din, bé hǔn yɔ́ ma dó gbe lě wɛ. Donc kpalóngo lɔ, gǔgan wɛ è nɔ xo ɖ'é mɛ ɖ'ayǐ. É wá ɖe gǔgan ɖě è nɔ xo awǎdá mɛ lě lɔ, é ɖe sɛ. Agba lɔ, akpá lě è nɔ xo nɛ́ bɔ è nɔ hɛn bɔ è nɔ sɛ gɛ́ bɔ è nɔ xo ná lě. Din ɔ́, é wɔ wá jɛ ta xo ná jí, bó ɖyɔ́ kpalóngo lɔ sɛ bó zé, bó ɖyɔ́ gǔgan lɔ sɛ bó zé kpáxwlɛ́, bó yí bó dó nɔ xo. Donc gǎn kókó e có kpódó klé ɖě è nɔ xo lě kpó, klé lɔ kpó, wí kɛ́ɖɛ́ wɛ é jó dó ɖe kpalóngo lɔ mɛ, bó ɖyɔ́ ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ. Bɔ yě mɛ ɖě kpo é kpo ɖo hǔn lɔ xo ɖe gan énɛ́ mɛ lɛ́ɛ, ayɔnu ɖokpó ɖe yě mɛ gbɛ́ gbɛ din. Ɔlɔ́bala ɖé Yɛkíni nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ é ɖo Hǔnvígɛ́ sín acɛ mɛ Aɖǐdo, é gbɛ́ gbɛ din. Ɖě yě ɖyɔ́ hǔn lɔ bɔ hǔn lɔ é jɛ yiyi jí. Donc é mɔ nɔ víví hɛnhɛn, hǔn lɔ cɔ mɔ nɔ víví hɛnhɛn bó nɔ xixo gbɔn tete. Nɛ́ mɛɖé wá ylɔ́ é wá ɖɔ mɔ mì lɛ́ɛ mɔ sɔ́ nɔ xo hǔn gbɔn tete bɔ ayǐ mì nɔ sín. Bó nɔ xo nǔ. Bó nɔ xo nǔ. Donc bɔ è nɔ sín ayǐ, bó nɔ xo káká bɔ micro xó lɛ́ɛ wá bɔ è wá jɛ hǔn xo dó. Donc ayɔnu ɖě ɖo yě mɛ lɔ, ayɔnu lɔ wɛ wá su nyǐkɔ ná hǔn lɔ ɖɔ Asikola é. Ɖɔ nǔɖé ɖɔ ɖɔ mɔ̌ è ɖe ɔ́, hwenu ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó nǔ étɔn. Donc din wɛ asiko mǐtɔn wá wá, asiko étɔn wá wá bɔ é wá mɔ hǔn wɔsú tɔn, bó wá cí é kɔn, bó wá jɛ xixo jí. Nǔɖé ylɔ́ ɖɔ mɔ̌, mɛ lɔ ɖé bó ɖó nyǐkɔ ná ɖɔ Asikola é, asiko mǐtɔn ɖíe wá e, Asikola é. Nǔɖé ylɔ́ ɖɔ mɔ̌ é. Ɖě hǔn lɔ jɔ gbɔn nɛ́ mɛ nyí vlavo tɔ́ we lɔsú yi mɔ mɛɖé sí vlavo, kabǐ é nɔ mɛɖé gɔ́n bó kplɔ́n nǔxixo alo bó kplɔ́n han bó nɔ gbɛ̌ta ɖé mɛ vlavo ɖé gbá wú ɖé wá. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ tɔ́ é gɔ́n bó kplɔ́n han, tɔ́ ɖě ɔ́ tɔn ma kplɔ́n han mɛɖé sí kpɔ́n. Yě wá nɔ tɔ́ é dé bó kplɔ́n han wɛ. Tɔ́ é ma kplɔ́n han mɛɖé sí kpɔ́n ma se. Ní a ka se tɔ́ we sín han ɖě ji gbɛ hwenu étɔn káká bɔ a nyí kúkútɔ́ lɛ́ɛ, han tɛ́ wɛ nyí ɖě nɔ slɔ́ fún ná agbaza towe to bǐ mɛ? Tɔ́ é sín han ɖé kpékpé ma nyí han bɔ ní a ɖe sise a ma mɔ ɖě we sɔ́ ɖ'é mɛ. A ɖe sise a mɔ hwiɖée sɔ́ ɖo han lɔ mɛ ján wɛ. Presque han ɖě xo ji bǐ kpátákpátá wɛ nɔ toucher mì ɖe lanmɛ. Nɔ toucher mì ɖe lanmɛ fort bɔ ní un zé han étɔn ɖokpó ɖó te, Bɔ ɖyɔ̌sú Aziza wá li nú mì. Nɔ gbɔn tɔ́ ɛ sín han sukpɔ́ mɛ bó nɔ wa azɔ̌ sukpɔ́. Ɖětɛ́ jí gbigbɔ towe yi flɛ́n tlóló ɖé a ɖe? Ɖě jí gbigbɔ ce yi tlóló din ɖě un ɖe xó ɖɔ fí din wɛ nyí ɖɔ dɔkun ma vɛ́ mɛɖé, ní a fɔ́n ko nɔ wa nǔɖé. Nɔ dɔkun ma vɛ́ mɛɖé, a fɔ́n ko nɔ wa nǔɖé. Nǔɖé ma wlí wa, yě mɔ nɔ ɖó ta ɖé bó nɔ nyí mɛ tata. Dɔkun ma vɛ́ mɛɖé, a fɔ́n ko nɔ wa nǔɖé. Han énɛ́ lɔ. Étɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ jí wɛ gbigbɔ towe yi? Nǔɖé han lɔ ɖɔ wɛ sísó. Mǐ nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ din bɔ yě nɔ jɛ dɔkun bó nɔ ɖó kwɛ́, bɔ mǐ nɔ kpɔ́n ɖɔ ah, nɛ̌ yě ka bló gbɔn bó ɖó kwɛ́? Ní a dín do ná káká, nǔɖé ján mɛ lɔ nɔ bló hwɛ̌ kpó bó dó mɔ kwɛ́, bó ɖe kwɛ́ ɖó ma. Fí ɖé mǐ ɖe fí égbé din bó xó ɖɔ din, gbɛtɔ́ wɛ ɖó ma. Dɛ̌n ɖé ján mɛ lɔ jɛ, ɖě ɖé ján bló gbɔn ká bó mɔ kwɛ́, bó ɖó fí ɖé wú wɛ é ɖi ɖɔ d'é mɛ ɖɔ que dɔkun ma vɛ́ mɛɖé, ní a fɔ́n hǔn, kó sá nɔ wa nǔɖé. Ní a gbɛ́ nɔ wa nǔɖé kpékpé, hwi ɔ́ a nyí mɛ jɔ mɛ. Nǔɖé un kpɔ́n bɔ han énɛ́ lɔ, é nɔ wá wɛ zɔ́n bɔ ní un fɔ́n, un nɔ nywɛ́ ɖɔ un ɖó wa nǔɖé kpékpé ɖó atín bɔ ná bló ján wɛ. Asɔ ɖyɔ̌sú ná nyí nǔɖé. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná sɔ́ ná we gbáyi. Mǐ ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ ɖě ɖe mǐ kpɔ́n sɔ́n fí nkɔ nkɔ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, be un ɖi ɖɔ xwe jiji Jezu Klísu tɔn azǎn yɔywɛ ɖé jɛ́n ɖe kpikpo, bɔ è nǎ ji Jezu dó xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe, è nǎ ji ɖó alɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Nɛ̌ a ka ɖe awǔwléwlé lɔ mɛ ɖó? Nɛ̌ a ka ɖe gbigbɔ énɛ́ mɛ ɖó? Be è nǎ gbɔn yɛkɛ́n énɛ́ mɛ kpowun bó ná ɖɔ awe ɖɔ jí ma nǔwiwa ɖaxó gǎngán ɖé tíin ɖe ahannutɛn nǔɖutɛn ɖě è ylɔ́ ɖɔ Jivɛ́ ɖe, bɔ é ɖe Vakɔngbó dɔ̌n, bɔ yě wú lɛ́ɛ yě ɖɔ gbe e gbe yě ná ji Jezu Klísu lɔ, azǎn 25tɔ́ lɔ wɛ yě ná nɔ flɛ́n bó ná mɔ tɛn bó ɖu gbɛ bó jɛ ayǎ, bɔ yě ylɔ́ Aziza Tempo. Wǎnyíhanjitɔ́ titewungbe ɖokpó wɛ mɛ énɛ́ nyí, bɔ yě ylɔ́ ɛ bɔ é ná mɔ tɛn bó nɔ flɛ́n bó ná gbídí ayǐ ɖe azǎn énɛ́ jí ɖe Vakɔngbó sín to lɔ mɛ dɔ̌n. Ná a ɖe fí ɖé kpékpé ján wɛ bɔ a jɛ aflɛ́n bó ɖo bǔbú ján wɛ, nywɛ́ ɖɔ ɖɔ jí ma. Be ahannutɛn énɛ́ é kpan nukɔn wěxɔmɛ ɖě yě ylɔ́ ɖɔ Christ Roi, bɔ a hɛn a ylɔ́ alǒkan 97 03 41 60. Be a gbɛ́ jɛ yi bó ɖe bǔbú ján wɛ bó ylɔ́ alǒkan énɛ́, è nǎ dɔn we jɛ flɛ́n bɔ é ná jɛ hǔn gbe bó ná jɛ gǎn gbe. Un ɖɔ xwe nú dó mɛ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá loo. Mɛ ná wɛ yɔ bɔ ɖě tɔ́ we kú gúdo, a ka sɔ́ wá ɖe agban ɖěbǔ tɔn a? Ɖě tɔ́ we kú wɛ ma ko ɖe agban ɖě tɔn. É ma nyí vlavo ɖɔ hwe tɔ́ we sín gbɛ hwenu é nɔ kpa han bó nɔ zé jó wá we bɔ a nɔ ji, kabí tɔ́ we wɛ zán kwɛ́ ná we bɔ a dó ɖe han tɔn wú wɛ zɔ́n ɖě kú káká jɛ din a ma ko bló nǔɖé kpékpé wá. Mɛ lɛ́ɛ hɛn yě ná lɛ́n mɔ̌. Ɖě tɔ́ e ɖě kú wɛ, ɖě kú dó mǐ gbɔn lɔ linlɛ́n mɛ un ɖe bó ná dó ɖe han tɔn, bɔ é kú. Kú dán gboya jiji bɔ é kú dó mǐ. Ɖě kú lɔ nǔɖé wa mǐ lɔ é syɛ́n gbe. É zɔ́n bɔ un gbɔ bó sɔ́ yi agbɔ̌ jí kpɛɖé hwɛ̌. Tán mɔ̌hunkɔtɔn ka gbó tló bɔ a sɔ́ tɛ́ dó han wú bó ná ɖo han ji bɔ xó ná ɖo kpɔ, un ɖɔ nɔ̌. Ná fɔ́ yi agbɔ̌ jí kpɛɖé, agbɔ̌ jí lɔ wɛ un yi kpɛɖé, bɔ alɔnu alɔnu din un ná ɖe agban tɔn. Agban lɔ ɖiɖe tɔn lɔ sín awǔwlé mɛ un ɖe tlóló din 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 ɖě mǐ ɖe xó ɖɔ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná sɔ́ tó xá we. Awǔvɛ́ ɖo han mɛ, bɔ Aziza susu gbɔn fí yě nɔ ɖɔ. Awǔvɛ́ nɛ́ tɔ́ we ma ɖɔ mì han ɖé mɛ ma mɔ awǔvɛ́ mɔ̌hunkɔ. Bɔ xɔ́sú a ka sɔ́ mɔ ɖó mɔ̌ bó sɔ́ ɖɔ mì a dó afɔ han mɛ. Jijɔ wa ka yí awǔvɛ́ lɔ ɖě xɔ bɛ́ a ma mɔ awǔvɛ́ ɖé kpékpé ɖé mɛ wɛ zɔ́n a? Awǔvɛ́ ɖě ɖe han mɛ, é sukpɔ́. Bɔ ní nǎ ɖɔ fí din, mɛ e ní a ma ɖó azɔ̌ ɖé alɔnu bó nɔ wa ǎ, a ma gǎn kpé nukún dó han kɛ́ɖɛ́ go bɔ é ná kpa we. Ɖó awǔvɛ́ ɖě mǐ nɔ mɔ ɖ'é mɛ bǐ kpátákpátá lɔ wú jɛ́n nyí alɔgɔ́tɔ́. Akwɛ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, akwɛ́ zɔ́n wɛ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ akwɛ́ zɔ́n wɛ. A nǎ ɖe agban tɔn, akwɛ́ wɛ. A nǎ bló nǔɖé kpékpé ɖo han sín ali jí, akwɛ́ wɛ. Donc alɔgɔ́tɔ́ ma tíin lɔ, wú énɛ́ lɔ jɛ́n wɛ nyí awǔvɛ́ ɖé mǐ nɔ mɔ. Donc énɛ́ lɔ wú jɛ́n wɛ nyí awǔvɛ́ ɖé mǐ nɔ mɔ ɖ'é mɛ bǐ, awǔvɛ́ lɔ wú jɛ́n nɛ́. Ní a ka ɖó nǔɖé bó ɖo wiwa gɔ́ kpɛɖé kpɛɖé, hwi ɔ́ a mɔ ɖě a nɔ jɔ fún d'é mɛ. É mɔ nɔ kpé ma. Bɔ è nɔ d'é wú ɖo mɔ̌, ní a ɖe mɔ̌ bló, a gbɛ́ mɔ nǔ lɔ ka nɛ́ ó ɖe hun mɛ awe nɛ́, bɔ wí a ka ɖó ná bló. É hun mɛ awe bɔ a ma bló ǎ, kpɔ́ntɛn tɔn ma tíin. Donc a bo ɖe wǔvɛ́ ɖé kpékpé mɔ, a dɛ d'é nu. Donc alɔgɔ́tɔ́ lɔ wú jɛ́n mǐ ná byɔ́ ɖɔ Jiwheyɛwhe ní ɖe alɔgɔ́tɔ́ kpé mǐ. nɛ́ mǐ ní mɔ tɔn mɔ wǔbíbɔ azɔn ɔ́. É gán sɔ́ ɖe alɔgɔ́tɔ́ xwé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo gan ɖě mɛ yi mǐ ɖe vivɔnu wɛ mǐ ɖe wiwa ná nǔwiwa mǐtɔn lɔ. Xwe lɔ jɛ vivɔnu, nyɛ ɖɔ xwe jɛ vivɔnu, mi wa ziza lɛ́ɛ, mi mɔ nɔ gɔn tito lɛ́ɛ ma ɖó, a ma ɖó tito ɖé vlavo, nǔwiwa ɖé ná tín bɔ a mɔ tɛn bo dó awǐvi alanmɛ ná mɛ e nyí mɛ yí wǎn ná dó e bó nɔ kpɔ́n nǔ towe lɛ́ɛ vlavo a? Tito ɖě nukɔn din wɛ nyí ɖɔ jlé xwe ɖɔ 25 décembre din. 25 décembre, un bló agban yɔ̌yɔ́ parce que un bló courant ná baba ce, bó bló vidéo yětɔn. Wɛ nyí ɖě a nǎ ɖe tɔ́n bó ɖi ɖɔ. Wɛ nyí ɖě nǎ ɖe tɔ́n. Un ka sɔ́ bló han ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́. Donc, bɔ 25 ná yi ɖe agban lɔ tɔ́n ɖo Awɔnlin Gbadagli. 25 Noël zángbe. Bɔ ní wá jɛ 30 décembre, ná wá wá Dangbo Benɛ́ fí, ɖe Dangbo mǐtɔn fí ɔ́, ba Agapi Tonasi tɔn mɛ. Bó ná wá ɖe agban lɔ tɔ́n to 30 vendredi ɖo fí, ɖo gan 3 mɛ pɛ́pɛ́pɛ́ wɛ ná ɖe agban lɔ tɔ́n. Bɔ mɛ yí wǎn ná baba ce tɔn lɛ́ɛ, yě ná mɔ ɖɔ jlé xwe ɖɔ mɛ e tɔ́ e vɛ́ ná ɖe gbɛ hwenu hwɛ̌ bɔ é kú lɛ́ɛ, yě ná mɔ ɖɔ mɛ ɖaxó lɔ kú, amɔ̌ é jó nǔ dó ami. Ɖó ní yě wá flɛ́n gbe énɛ́ gbe, yě ná mɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo gbe lɔ gbe. Donc 30 lɔ wɛ un jló ná ɖe agban mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Bó ka hansinɔ ɖě e nyí mɛxó tɔ́ e bó ma jó tɔ́ e dó lɛ́ɛ sukpɔ́ yětɔn, yě ɖɔ mí ma gǎn nɔ gǔdo, mí ma gǎn nɔ gɔn gǔdo ná nǔwiwa lɔ, mí ná nɔ flɛ́n gbe énɛ́ gbe kpódó ɖi kpó bɔ é ma vɛ́ jlɛ́ ɖi kpékpé. Ɖě tito ɖě ɖe te nukɔn bɔ a nǎ bló din lɔ yě wú lɛ́ɛ nɛ́, han ɖě nyí courant bɔ a ka bló ná tɔ́ we lɔ, a hɛn a yě jí kpɛɖé bɔ mɛ e mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ yě ná mɔ tɛn bó gblá towe wú. Courant tɔ́ étɔn ɖě un bló nɛ́ wɛ nyí: Gbɛ e mɛ gbɛtɔ́ ma nyí nǔɖé kpékpé, mǐ ma nyí nǔɖé kpékpé, gbɛ sɔ́ zín kúkú wɛ, nɔ kpɔ́n bɔ xɛsi nɔ ɖi mì. Ogbɛ mɛ fí gbɛtɔ́ ma nyí nǔɖé kpékpé, mǐ ma vo nǔɖé kpékpé, adlɛ́n zín kúkú wɛ, nɔ kpɔ́n bɔ xɛsi nɔ ɖi mì. Gbɛ sɔ́ jí ya káká é ma ɖu ɖě kpékpé. Asíkwe mɛ ɖuɖu hwenu ya wɛ kú dó ɖe agwago, bó wá wú baba ce hɛn yi. Dó ayihɛn jí ya káká é ma ɖu ɖě kpékpé. Asíko ɖě mɛ ɖuɖu gán xo wɛ Jɛsú dó ɖe agwago, bó wá wú baba ce yi có. Gbɛ e mɛ gbɛtɔ́ ma nyí nǔɖé kpékpé, mǐ ma nyí nǔɖé kpékpé, gbɛ sɔ́ zín kúkú wɛ, nɔ kpɔ́n bɔ xɛsi nɔ ɖi mì. Nǔgbó wɛ gbɛ ɔ́ mɛ gbɛtɔ́ ma nyí nǔɖé kpékpé. Hwi ɔ́ ɖě nyí ganglangan sú ɖě té sín azǎn jí, bó ɖe goglogo bɔ hwi ján wɛ tíin. Yě ma mɔ we ma ɖɔ, bɛ́ a nywɛ́ ɖɔ nukún xwixwe kpɛɖé wɛ nyí ojlɛ̌ lɛ́ɛ kpó ná ɛ mɛ. Gbɛtɔ́ ma nyí nǔɖé kpékpé, yě gbɛ ɔ́ mɛ fí. Mǐ ní dó kɔ do ná nukɔn mǐtɔn ní wló anǔ. Mǐ ní nywɛ́ ɖɔ ɖɔ zín ma Jǐxwéyɛxwe ɖokpó akan lɔ wɛ nyí gbɛtɔ́ ɖě ɖó acɛ ɖo mɛ kpó jí, bó sɔgán ɖɔ okú hwenu ya, Mɔ̌ wɛ. Kaví ogbɛ hwenu ya. Mɔ̌ wɛ. É ga ná ɖiké bó ná ná mɛ kpó azǎnga gbɛga. Amǐ. Bó ná jó nyilán dó ɖi kpó okú awe lɛ́ɛ tɔn ná. Bɛ́ hangbé énɛ́ lɔ wɛ mǐ ná ɖe tɔ́n ɖe azǎn 25tɔ́ ɖe Awɔnlin, bó ná ɖe tɔ́n azǎn 30tɔ́ ɖe xwe ɖě mɛ mǐ ɖe dɔn é ɔ́, bló azǎn 30tɔ́ sun 12tɔ́ xwe ɖě mɛ mǐ ɖe dɔn é ɔ́, ɖe Dangbo ahannutɛn Tonase tɔn flɛ́n. Nyɛ nɔ ɖɔ zín ma a jɛ yi université Dangbo tɔn lɔ dɔn, ní a tlɔ́n Xɔgbónu jan nɛ́ ma. Bɛ́ é ɖe aɖusí towe mɛ flɛ́n, a jó terrain lɔ dó, é ɖe nǔjlɛ́kpo 100 ɖé. Bɔ a dó jɛ fí énɛ́, bɛ́ zɔ́n gan 3 mɛ wɛ nǔwiwa lɔ ná bɛ́. Hwi ɖokpó ná nɔ flɛ́n alǒ aziza ɖěvo lɛ́ɛ ɖo tɛn lɔ mɛ ga? Aziza ɖě ja flɛ́n sukpɔ́. Aziza ɖě sín akɔ́n mɛ wɛ mǐ zé nǔwiwa énɛ́ sín ɛ wɛ nyí mɛɖaxó mǐtɔn, aziza gán Huntíkíkí wɛ sín asá mɛ mǐ zé nǔ nɛ́ ɖó. Gbe énɛ́ gbe mǐ mɔ wú ɔ́, mǐ ná mɔ mɛɖaxó Dah Tamadaho. É ná wá. Alɔnumɛtɔ́ étɔn lɛ́ɛ nɛ́ ma. Alɔnumɛtɔ́ étɔn lɛ́ɛ nɛ́, é ná wá. Mǐ ná sɔ́ mɔ Gankpɔ́n Gbesɛ́. Wɔ su é ná wá. Mǐ ná mɔ grand frère ce nɛ́ Gastéo Misréti tɔn. É ná wá. Sɔmado Kɔkpɔn ma gɔn flɛ́n. Mɔ̌ ján wɛ alɔ super lɔ su ma gɔn. Énɛ́ lɛ́ɛ sín bǐ ná wá bɔ é ná víví. Ɖěe nǔ lɔ ka ná yi gbɔn ɖo flɛ́n kléwún gbe lɔ gbe. Mi ná mɔ nɛ̌nɛ́ ɖé ɖe porte-clés ɖé ɖe alɔ ná mi. Nɛ́ mɛ lɛ́ɛ ná byɔ́ xɔ lɔ mɛ gbe lɔ gbe wɛ a nǎ xɔ akpó ɖokpó. bó ná byɔ́ xwé lɔ gbe. Bon, a byɔ́ flɛ́n ɔ́, mi ná sɔ́ mɔ clé USB. Wí jí han lɔ lɛ́ɛ ɖe. Wí jí han lɛ́ɛ ɖe. Tito ɖaxó wɛ. Wí jí han lɛ́ɛ ɖe. Ɖě a wá byɔ́ xwé lɔ gbe wí a ná wá xɔ é ɔ́. Bɔ è sa é nabí? Mǐ sa é ɔ́, caki 5 jɛ́n mǐ sa. Caki 5. A ná mɔ vidéo. Kpé bló lɔ nɛ́ a hɛn akpo ɛnɛ. A ɖó nǔ awe lɛ́ɛ bǐ. Nǔwiwa lɔ. Nɛ́ a yí wǎn ná gbɛsɔ́ sín godo bó yí wǎn ná gbɛsɔ́ sín vǐ ján wɛ. A ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó hɛn akpo ɛnɛ gbe lɔ gbe bó wá é dɛ́. Bó ná wá fí. A wá hɛn akpo atɔ́ɔ́n jɔ lo é bló ɖɔ a zɔ́ ɖu nǔ bó zɔ́ nu. Ɖó xwe mɛ mǐ ɖe. Bó ná mɔ tɛn bó jɛ aya. Akpo atɔ́ɔ́n ná dó yi gɔ́ alɔ ná aziza towe má hɛn nǔɖé gblé. Nɛ́ a tɛ ɖe togodo jɛ́n wɛ, alǒkan ɖě ná ylɔ́ ɖo jlɛ̌ kpɛɖé mɛ din, a hɛn a ylɔ́ d'é jí. Bɔ han lɔ alo clé USB lɔ nabí ɖé jló bɔ a ná xɔ vlavo. Kabǐ a ná xɔ porte-clés lɔ vlavo ján wɛ. Be nabí ɖé jló we ná to kpo hǐkpó bɔ é ná mɔ tɛn bó jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe. Tɔ́ we nɔ fí bó kú. Wěmɛnu wɛ. Wěmɛ sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ka tito ɖé bló ná mɔ tɛn bó zé nyǐkɔ yětɔn ɖó te a? Ɖó Ajaxwé ɖé te ɖe Maison des Jeunes Avlanku dɔ̌n dɔ̌n. Yě tito ɖé bló vlavo a? Mi wǔví lɛ́ɛ mi ka dɔn sɛkpɔ́ yě a? Nɛ̌ sɔ gǎn nɔ gbɔn bó ná nyɔ́? Oo, nǔgbó nǔgbó, tɔ́ mǐtɔn nɔ fí bó kú bó nyí wěmɛnu. Oo, mɛxó mǐtɔn ɖě wěmɛ lɛ́ɛ, mǐ dɔn sɛkpɔ́ sukpɔ́ yětɔn. Cóbɔ mǐ ma wo mɔ alɔ yětɔn ɖé kpékpé. Un mɔ alɔ yětɔn dó mɔ ná. Ɖó mǐ ɖó linlɛn, é jló mǐ ɖɔ jí lé kpé ɖɔ tɔ́ mǐtɔn ɖě flɛ́n din bó kú, a byɔ́ Avlanku din, a mɔ Ajaxwé sín statue ɖé flɛ́n. Mǐ ɖó linlɛn bó nyɔ́ ɖɔ jí lé kpé ɖɔ tɔ́ mǐ lɔsú mɛ tíntɔ́n, mǐ ná bló statue yětɔn bɔ ɖě Ajowun ɖe flɛ́n din mɔ̌ din, mǐ ná zé nǔ nɛ́ bó zé ɖó Ajowun flɛ́n bɔ è byɔ́ wěmɛ ɔ́, è ná mɔ ɖɔ jí lé kpé ɖɔ nǔgbó wɛ. Oo, mɛ ɖaxó lě lě ɖě kú wɛ statue yětɔn nɛ́ bɔ mɛ lɛ́ɛ ná nɔ mɔ bó ná nɔ kpɔ́n. Donc mǐ ɖe dindɔn sɛbɔ ɖó ogǎngán mǐtɔn ɖě wěmɛ fí ɔ́ lɛ́ɛ go, bó ɖe xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ din káká jɛ din ɔ́, mǐ ma wo mɔ nukúnmɛ ná ɖó mɔ̌. Mais mǐ lɔsú lɛ́ɛ mǐ d'é wú bɔ yě mɛ e yí wǎn nɛ́ kpɛɖé kpɛɖé cóbɔ é dó tlɔ́n fí lɛ́ɛ, ɖě lɛ́ɛ ɖe dindɔn sɛbɔ ɖó mǐ go, bɔ mǐ d'é wú bó ɖe ɖiɖɔ mɔ̌ ɖɔ jí kpé ɖɔ mǐ ná bló ján wɛ. Yě ná bló, yě ná bló. É cí ɖɔ tito jɛ́n nɔ nɔ nǔ lɛ́ɛ kpó pátápátá kɔn. Hwenu yě dɔn sɛkpɔ́ yě ná bló. Mi bló, énɛ́ ná zɔ́n bɔ yɔkpɔ́vú ɖě ja lɛ́ɛ, yě ná mɔ tɛn bó nywɛ́ ɖɔ mɛ ɖaxó ɖé wó nɔ fí ɖě gbɛ hwenu ɖ'ayǐ, bó mɔ tɛn bó wa nǔ bɔ é nɔ nyí gbɛsɔ́ wěmɛ dɔn. Yi ma gǎn ɔ́, mɛ énɛ́ kpɔ́n gbeɖé gbeɖé ná lɔ̌n tomɛ é ná sɔ́ vɔ́ nyɔ́ nɛ́. Un ɖɔ nǔ dó gbɛsɔ́ví súnnu nyɔ̌nu ɖě nyí hansinɔ, ɖě ma nyí hansinɔ, bó ɖe to ɖě kpékpé bó bǐ kpɔ́n, un ɖɔ nǔ dó mi mɛ kpó pátápátá. Rɛ̌na Kájírí, un ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ mi ní kú dó xwe. Mɔ̌ ɖokpó lɔ ma ɔ́, Matilde Hungbeji, Salomé Lokonɔ, Hunɖeji Théophile, Hunyinu Régis. Un ɖɔ nǔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ pátápátá, Zǐnsú Jǐgbó Jafɛ́, un ɖɔ nǔ dó mi ɔ́ sú kpákpá ɖɔ mi nɔ gɔn nǔwiwa élɔ́ ma kpɔ́n, un ɖɔ nǔ dó mɛ kpó ɖɔ é ná cɛ ná mi. Mǐ ɖe vivɔnu wá ná nǔwiwa mǐtɔn. Alǒkan tɛ́ jí wɛ è sɔ gǎn ylɔ́ we ɖe vlavo ní ɖɔ yě ɖó hudó towe bó ná ylɔ́? È nǎ ylɔ́ mì ɖe alǒkan 97 65 28 13, 97 65 28 13. Nɛ́ mɛ lɔ ná ylɔ́ Moov, é hɛn ná ylɔ́ 58 15 51 21. Be o aziza ɖě kpo mǐ kpó nɔ kpɔ́, mi ná nywɛ́ ɖɔɖɔ zín ma. Mǐ wá vivɔnu kpó é kpo, bɔ azǎn 25tɔ́ kpódó azǎn 30tɔ́ wɛ ná ɖe agban yɔ̌yɔ́ tɔn, bɔ agban lɔ clé USB jí wɛ é ɖe. Bɔ nǔxixo vidéo, yɛwunkɔ́nnyadǒwú wí kɛ́ɖɛ́ wɛ bɔ è bló bɔ é víví, bɔ é ɖɔɖɔ zín ma gbe lɔ gbe nɛ́ a ná byɔ́ fí ɖé ná bló nǔwiwa lɔ ɖe. É ɖó porte-clés ɖokpó, nǔ e yě zé nɔ zé hɔngán d'é wú é nɛ́. É ɖó bɔ é bló bɔ é jɛ acɔ́ bó víví ganjí bɔ é sá nyí akwɛ́ akpo ɖokpó wɛ a ná dó xɔ bó byɔ́ xwé lɔ gbe. É wá byɔ́ xwé lɔ gbe lo, clé USB lɔ, yě sá nyí akpo atɔn hangbe lɔ lɛ́ɛ bǐ pátápátá d'é jí. É bló lɔ nɛ́ a hɛn akpo ɛnɛ, a wǒ nɔ gǒdó nɛ́. Ná mi gɛ́ hɛn akpo ɛnɛ bɔ ma gǎn zé aziza to doe mɛ tɔn su, ma gǎn zé aziza Benɛ́ɛ tɔn su. Be é da ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mǐ ní wá nɔ gǒdó ná émí to azǎn lɔ jí. Alǒkan ɖě jí a sɔ gǎn ylɔ́ ɖe wɔ nɛ́ è ylɔ́ nɛ́. Má gbɔn yɛkɛ́nɛ́ mɛ kpowun bó ɖɔ ɖɔ Prêt-à-porter La Ruche, hweɖénu xwe lɔ jí vivɔnu, é wá zé akwɛ́ dɔn dó do ná nǔ ɖaxó ɖó ɖó te bó ɖo bǐbló, bɔ ɖe okún énɛ́ jí yě ná ɖe kwɛ́ wá do káká ná we wá ó nyí kpɔ́ntíán, okún énɛ́ jí yě ná ɖe káká wá 80%. Mɔ̌ a ɖɔ un ɖe nɛ́, ɖiɖɔ ɖó wěmɛgbe mɛ wɛ ɖe agbɔ̌hwlɛ́n dó mì. Yě dɔn kwɛ́ wá do ká wá 80%. Be mi dɔn sɛkpɔ́ Prêt-à-porter La Ruche, é ná to kpó mi kpó ɖe nǔtítɔ yětɔn lɛ́ɛ sín dali wɛ a? Avɔ yětɔn ɖě è nɔ sa, afɔkpa wɛ a, awu wɛ a, nǔɖé kpékpé ɖé mi jló, è nǎ to kpó mi kpó bɔ é ná jɛ hǔn gbe bó jɛ gan gbe. Be mɛ jlɛ́ má ɖɔ ná mi kpowun ɖɔ mi ná ylɔ́ Royal TV Bénin lo. Alǒkan ɖě gbingbɔn dó ná mɛ ylɔ́ towe wí jí a ná ylɔ́ mǐ ɖe. Nyɔ̌nuzǎngbe ɖě ja, jǐ ɔ́ ní cyɔ́ mǐ jijɔxo mɛ, mǐ ná sɔ́ kpé ɖe nǔwiwa lɔ kɔn jijɔxo mɛ. Amɔ̌ lo ma kpɔ́n ɖɔ xwe tíin, bó nu ahan gbawu we, nu ɖó jlɛ̌ mɛ. Ná xwe wá yi godo mǐ ná gbɛ́ sɔ́ xwe ɖu tɛgbɛ. Énɛ́ wɛ ná zɔ́n ɖikpó kpó awe lɛ́ɛ, mǐ ná ɖo mǐɖée kpɛɖé aziza xo sín nǔwiwa lɔ jí. Xwe lɔ ná nyí asi ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ.